TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Thansa long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Bwsa chongmani borom gwnang Buddhadebno kwbang kwplai kwplai khlainai! Khlainai, khlainai! Bwsani ADC chongmani borom gwnang Buddhadebno kwbang kwplai kwplai khlainai! Khlainai, khlainai! Ani hano nangna bagwi bwsani chongmani borom gwnang Buddhadebno kwbang kwplai kwplai khlainai! Khlainai, khlainai! Ani ha dopha nangna bagwi bwsani chongmani borom gwnang kwbang kwplai kwplai khlainai! Khlainai, khlainai! O takhuk song, o bukhuk song sini loge dole dole phaibai nangna bagwi dole dole phaibai de! Tiprasa hano nangna bagwi dole dole phaibai de! BJP CPM sini hano sini rokno sini. Long live, long live. ADC halo jele khai phale chale no sing kaisa vote bo. Long live, long live. BJP CPM Tiprasa no sokomar no sing kaisa vote bo. Long live, long live. Ano phale chale no BJP CPM no sing bwsang chongmani kaisa vote bo. Are horo horo phai rang rai rokno chwng kaisa vote bo rwgwlak. Kasuna rokno chwng kaisa bo vote rwgwlak. Belai kheno hambai, mo 19 Amtoli Golaghati ni kalaijak Amarendra Nagar, hai khe bo Mohoram Bazar o kaisa election campaign. O campaign no twinai chwng chini candidate no first bo oro phaimani as a candidate first. Bujaya, as a candidate, hwnkhe bono lamsoka, oron lukurok, tei oron lukurok, commitment rwkha, agini sai phano teibo kwbang vote rinai bono kwplai khlai rohornai, Maharaj ni thansano Bubagrani je imangno mukthang swnamnani bagwi nai chwng jotono teyar wnglaijak, jotono ready. Chwng o jaga poultry montri chini dophani je against o samung khlai tongnai borokni kebno ta khnathwng, chwng slogan khna khna, horo rang rwnai rokno chwng kaisa phano vote rwya hwnwi nai, horo rang rwnai rokno simi ya chwng, salo rang rwnai rokno bo vote rwya, achugo rang rwnai rokno bo vote rwya. Rang rwkhe chwng rang nanai, jotono nanai, hai phano chwng vote rwya, tangwi hinkhe a rang bebak chini Tiprasani no rang. Haini bagwi chwng ono 19 Amtoli Golaghati o thangnai election ni sai phano kwbang mari bai vote rinai, vote kwbang khe rinai, pass khlai rinai, oroni protinidhi rinai, Maharaj no chwng kaisa gift rinai hinwi chwng jotono swmai tanglaijak. Hambai. Hwnkhe BJP ni hoite tei je montri Bikash je sai tongo, BJP o vote rwkha hwnkhe Tipra Motha o vote rwkha hwnkhe BJP o kwlainai hinwi mane abono tamo kok kwcharna muchung. Imang nukmano salo sajakha, o swkango bo poultry bukur hai khe khukna hwnmani, horo bo se khukjak kamo adino twi kutung kwrwi wngwi se. Bono sa adino khuknani bagwi aroni public rok ready tongmani norok nukha na. Khukjak kamo je borok rok dophani bagwi tamo khlaikha, dophani bagwi tamo khlainai, sai manya, aim kwrwi, kunu niti kwrwi, abhaino tei Tiprasa rok vote rwliya. Je borok rok Greater Tripura land kwrwi kha hinwi sanai rok, a borok rokno ang sao, norok CPM ni khunju hire khalai kok ta khna di, BJP ni khunju hire khalai kok khna kha hinkhe chini Tipra Motha Bubagra Greater Tripura land sanmano no khna galak, karon a CPM rokni khunju tei BJP rok khunju hinkhe aphuru muthupjagwi tongo. Hani bagwi joto lukurokno sanai, norok ta wana di, chini demand bebak tongo, chini Tiprasa Accord, chini 125 bebakno tongnai, hani bagwino taklai bui jotono sai tongo, Motha jot wngnai, jot wngnai, chini Bubagra phunugwi rwkha na, chwng jot wngya, chini demand fulfill wngya sak, chwng jot wngya bo phunugwi rwnai, tei thinango bo phunuknai, ekmatro Tiprasa rokno ang koinai, chwng jotono thansa wngwi Bubagrano logi ma rwnai, hwnkhe chwng salsa ya salsa chini imang mukthango porinoto wngnai. Hambai.